balkaun úniku iha munisípiu Baucau provizoriamente la halo atendimentu. Koordenadór Balkaun Úniku Munisípiu Baucau, Euclides Hornai, hateten, hahú husi loron 9 fulan Fevereiru tinan ne'e, balkaun úniku halo atendimentu hodi imprime billete identidade orijinál ba sidadaun sira kuaze 1000 resin, maibé daudaun ne'e balkaun úniku labele halo atendimentu ba sidadaun sira, tanba sei halo manutensaun ba cleaning ba mákina Fargo, tanba atu imprime billete identidade orijinál sidadaun sira-nian foto balun la moos. Ha'u hanoin hanesan be informasaun ne'ebé maka ita pasa tiha ona iha kuadru ne'ebá, katak hahú ohin loron ita la halo atendimentu provizoriamente, la'ós la halo atendimentu provizoriamente, ita la halo atendimentu tanba ita hakarak halo cleaning, ka hamoos lai ba iha mákina Fargo ne'ebé mak imprime billete identidade orijinál. Nune'e nia labele estragus blanko. Ezemplu, ita imprime sai mak orsida naran balun la iha, foto balun la iha, hanesan ezemplu iha foto ida-ne'e. Iha foto ida-ne'e ita haree ema ninia foto balun la sai. Ita-boot sira bele haree foto balun la sai. Ne'e tanba kuandu ita imprime barak, ita presiza halo cleaning, ita presiza hamoos. Atu nune'e nia labele estragu ba iha blanko. Tanba ne'e mak razaun ida-ne'e mak ita presiza halo cleaning ba iha mákina Fargo, nune'e mak provizoriamente ita la halo atendimentu iha balkaun úniku. Tanba ida-ne'e. Tanba ne'e mak ita la halo provizoriamente, ita la halo atendimentu iha balkaun úniku. Diretora Diresaun Munisipál Konservatóriu Servisu Rejistu Notariadu Munisípiu Baucau hateten, mákina Fargo iha balkaun úniku avaria, difikulta sira atu imprime billete identidade orijinál ba sidadaun sira. Ika kona-ba lala'ok atendimentu billete de identidade, loos duni, wainhira atu kria balkaun úniku ne'e iha entre ministériu rua ne'e maka iha konkordánsia, iha MoU katak halo atendimentu iha balkaun úniku. Maibé iha dezde inísiu, billete identidade ne'e halo atendimentu iha konservatóriu duni. Maibé alarga ba iha ne'ebá, tanba ita komunidade barak, espasu mós ladún fó tempu ida ne'ebé di'ak, ita ema barak, ita komunidade barak, entaun alarga ba iha balkaun úniku. Maibé ohin ha'u mós horikalan ha'u lee hela informasaun ida koordenadór balkaun úniku pasa hela ba iha WA grupu, ha'u lee ida-ne'e ohin dadeer ita-nia komunidade sira mai fila fali fatin ida-ne'e katak iha leten mákina avaria, entaun mai fila fali iha ne'e. Entretantu, estudante UCT Virginia Pascoal Ximenes Maris sente triste tanba balkaun úniku labele halo atendimentu, nune'e difikulta sira labele kompleta dokumentus iha universidade. Iha ne'e ha'u atu mai halo ha'u-nia dokumentus BI, billete de identidade, maibé ha'u to'o iha ne'e la iha ema ida mak atu atende, tanba dehan mákina dehan ladún konfortavel, hodi nune'e entaun labele halo. Sin, prejudika tanba ami nu'udar estudante, ami tenke halo meius oinsá atu tenke di'ak lalais atu nune'e ami mós bele tama ami dokumentus iha ami-nia eskola universidade. Sente triste uitoan, tanba ida-ne'e mós bele halo difikuldade ba ami-nia eskola, no bele prejudika mós ami-nia estudu. Di'ak, ha'u hakarak atu husu ba governu sira, ita-boot sira bele book lalais ba tirak ne'ebé mak seidauk di'ak ita-nia nasaun, hanesan mós oras daudaun ida-ne'e akontese iha ita-nia munisípiu de Baucau, ne'ebé mak la konfortavel ba iha RTL, sorry, iha billete nian. Oras daudaun ne'e ami hakarak tebes ita-boot sira atu atende lalais ba tirak ne'ebé mak difikuldades iha munisípiu ida-ne'e nia laran. Maske billete identidade orijinál hamutuk 500 mak iha Diresaun Munisipál Konservatóriu Servisu Rejistu Notariadu Munisípiu Baucau, maibé labele imprime tanba mákina Fargo avaria durante tinan rua resin seidauk halo manutensaun. Feliciano Venâncio Belo, GMN.